วัสดีค่ะขอต้อนรับสู่ Asian Culture Station นะคะก็ไม่ได้จัดงานที่นี่มานานแล้วเหมือนกันเพราะว่าเราเป็นช่วงแบบเปลี่ยนปีงบประมาณอะไรเงี้ยก็จะเงียบไปสักพักหนึ่งก็อันนี้เป็นอีเวนต์แรกของปีงบประมาณนี้ค่ะก็เดี๋ยวเดือนหน้านะคะจะมีอีกงานหนึ่งเป็นเกี่ยวกับซิมโพเซียมเกี่ยวกับการคิวเรตงานหลายประเภทเลยค่ะก็ถ้าใครสนใจหยิบเอกสารได้เลยนะคะมีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษใครสนใจก็เผื่อมาร่วมงานนะคะไม่3 วันติดกันวันนี้นะคะเป็นงานที่พอดีว่าคุณจอนทุงเนี่ยเขาทำงานที่สิงคโปร์อาร์ตมิวเซียมแล้วก็เขาก็มาทำรีเสิร์ชที่เชียงใหม่พอดีเลยเราก็เลยแบบถือโอกาสนี้แบบเชิญมาพูดซะเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คุณจอนเนี่ยนะคะเป็นผู้ช่วยพัฒนาดูแลรักษางานศิลปะร่วมสมัยของคนไทยนะคะก็คือศิลปินไทยเขาก็จะพยายามไปรู้จักทุกคนอะไรเงี้ยเพราะว่าเผื่อจะเอาเป็นข้อมูลในการหาศิลปินไทยไปแสดงงานที่สิงคโปร์อาร์ตมิวเซียมหรือแซมชื่อสั้นๆนะคะแล้วก็เขาเรียนจบศิลปศาสตร์บัณฑิตทางด้านการจัดการศิลปะที่โกลด์สมิธที่ลอนดอนนะคะแล้วก็ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาการจัดการวัฒนธรรมจาก Chinese University ที่ฮ่องกงแล้วก็เขาก็ร่วมทำเป็นพันธนักในนิทรรศการหลายนิทรรศการที่แซมนะคะรวมทั้งสิงคโปร์Biennaleที่ผ่านมาปี 2016 ปีที่แล้วนี่เองค่ะเขาก็ร่วมเป็นทำงานด้วยค่ะก็ถ้าพูดถึงเกี่ยวกับสิงคโปร์อาร์ตมิวเซียมอาจจะบางคนเขารู้จักแล้วบางคนเขาไม่รู้จักแต่จะพูดให้ฟังอีกรอบหนึ่งว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัยที่มุ่งเน้นงานสร้างสรรค์และความคิดทางศิลปะในสิงคโปร์เอเชียอาคเนย์ตลอดจนทั่วทวีปเอเชียนะคะเพื่อรวบรวมวิสัยทัศน์จากนานาชาติต่อการปฏิบัติการทางศิลปะสมัยใหม่แซมแล้วก็ได้สนับสนุนและเปิดเส้นทางให้กับศิลปะร่วมสมัยหลายๆสาขาด้วยการคิวเรตที่เริ่มจากฐานการวิจัยและการมีส่วนร่วมเปิดตัวเมื่อปี 2549 แล้วก็ได้สะสมงานศิลปะด้วยนะคะไม่ใช่แสดงเดี่ยวสะสมงานด้วยงานร่วมสมัยในเซาท์อีสต์เอเชียอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คอยสร้างผลงานที่มีความคิดสร้างสรรค์ต่างๆผ่านนิทรรศการอะไรต่างๆในพื้นที่ของตัวเองนะคะแล้วก็เป็นผู้จัดงานสิงคโปร์Biennaleด้วยใน2 ครั้งที่ผ่านมาแล้วค่ะแล้วที่ต้องพูดทุกครั้งก็คือAsian Culture Station เนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่เราทำที่ CAC หรือเชียงใหม่ Conversation ทำร่วมกับ Japan Foundation ACS Center ค่ะก็ได้เหมือนกับจัดตั้งหมายถึงว่าร่วมกันจัดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยโปรเจกต์นี้ก็จะเป็นโปรเจกต์ที่มีระยะเวลาประมาณ10 ปีอะไรเงี้ยค่ะก็โปรเจกต์ที่โฟกัสเกี่ยวกับการร่วมมือกันระหว่างคนทำงานศิลปะวัฒนธรรมในเซาท์อีสต์เอเชียแล้วก็เจแปนแล้วก็ญี่ปุ่นก็พูดอย่างนี้ทุกครั้งก็ค่ะ welcome everyone to Asian Culture Station. Asian Culture Station is a partner is a co-organized between CAC Chiang Art Conversation and Asia Center Japan Foundation Asia Center, which we founded in last year in August, and it's kind of temporary project that we work together. It can last maybe about 4 years. And this event is the first event in this physical year actually. Because during the past 3 years we dealing with all the report and everything, so this is one of the first. But we have another event coming up also next month, which is a curatorial in practice in Asia, which which the information of the next month event is here. You can get some. It's in Thai and in English. It's 3-day event. So
So today, the event today is a talk by John Tung. He's an assistant curator at SAM or Singapore Art Museum, and so I want to read your short biography a little bit. Yeah, he always oversees the Thai contemporary art portfolio at the Singapore Art Museum. He holds a Bachelor of Arts in Arts Management conferred by Goldsmiths and Master of Arts in Cultural Management from the Chinese University in Hong Kong. Exhibition he has co-curated at Singapore Museum or SAM include Imaginarium, Over the Ocean, Under the Sea, Odyssey, what is that? Odyssey Navigating. Odyssey, Navigating Nameless Sea, and Imaginarium to the Ends of the Earth. He was also one of the co-curators of the Singapore Biennale in the last edition, 2016, last year, the An Atlas of the Mirrors. Today he will talk about his experience at SAM and also what SAM works and also the background of SAM and also the different kind of shows, the type of shows and other things, many other things. Yeah, and you can ask him anything about not only SAM but maybe the art scene in Southeast Asia and how the position of SAM or the position of art in Singapore maybe. Feel free to ask after his talk. So please welcome John Tung. Thank you so much, Song. So hi, as Song has introduced, my name is John Tung. I'm an assistant curator at the Singapore Art Museum. And today I'm presenting on the institution that I work for and why I would say it is beyond a national platform and how we kind of wormed our way kind of throughout Southeast Asia. So just a little bit of myself first. I'm actually really young. Don't let my beard deceive you. I'm 27 this year, so I was born in 1990. I did theatre since I was 7. Did a bit of creative writing when I was a teenager. I curated my first show when I was 21. My hobbies are fishing, reading books, of course, like most of the curators, fixing things, toys, and as someone mentioned earlier, I did my Masters in Cultural Management, specializing in cultural policy at the Chinese University of Hong Kong. So, assistant curator at SAM and co-curator of the Singapore Biennale. So, what I would like to cover today is really 3 key areas. Oh, okay. ค่ะก็สั้นๆก็คือคุณจอห์นทูเล่าแนะนำตัวสั้นๆก็พูดถึงว่าเขาอายุยังน้อยมากนะคะเริ่มทำงานศิลปะตั้งแต่อายุยังน้อยๆเริ่มทำการแสดงด้าน performing art นะคะตั้งแต่อายุ7 ขวบแล้วก็ช่วงวัยรุ่นเนี่ยก็เริ่มเขียนวรรณกรรมเขียนเรื่องสั้นอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ได้ทำการคิวเรตงานชิ้นแรกตอนอายุ21ใช่ค่ะทำงานตั้งแต่ที่อาร์ตแกลเลอรี่ตั้งแต่19แล้วก็คิวเรตงานตอนอายุ21นะคะก็จบจากอันนี้ศัพท์เทคนิคตะกี้ที่อาจารย์ส้มพูดไปแล้วนะคะค่ะ So today I think I would like to cover 3 main areas. The first one being an overview of the Singapore Art Museum, a bit about its history and what it seeks to do. The second one, the role of the curator in SAM and how we go about acquiring artworks, because we are an acquiring institution. We maintain a collection and the type of exhibitions that we hold at SAM. And after that, I would love to hear some responses from all of you here. If you have any burning questions, please feel free to ask me. And the last point, of course, was put in to suggest if you would like my autograph later. Yes, you can do that after I finish talking.
ค่ะก็วันนี้ก็จะมาพูดถึงภาพรวมของแซมนะคะว่าแซมก่อตั้งมายังไงมีประวัติมายังไงอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พันธกิจของเขาสิ่งที่เขามุ่งหวังจะทำต่อไปคืออะไรบ้างนะคะแล้วก็บทบาทของพันธรัฐแล้วก็วิธีการรวบรวมงานของแซมเองนั้นทำยังไงบ้างค่ะแล้วก็ตัวอย่างของนิทรรศการที่จัดรูปแบบตัวอย่างของนิทรรศการที่จัดที่แซมนั้นมีอะไรบ้างแล้วก็สุดท้ายก็สามารถถามตอบได้กับสิ่งที่สนใจแล้วก็ถ้าหากอยากจะขอลายเซ็นก็ขอได้ตอนท้ายงาน So first, an overview of the Singapore Art Museum as an institution. So now, the Singapore Art Museum was established in 1996. It was actually the very first museum dedicated solely to the visual arts. Before that, we had the National Museum of Singapore, and the National Museum of Singapore did everything from history to biodiversity to visual arts, traditional arts, and everything else in between. So the Singapore Art Museum, when it first opened up, it was dedicated to the visual arts, and it showcased an exceedingly wide range of works, from traditional works to video works, ceramics, from pretty much all over the world. And we are housed in a mission school that was built in 1867, so it's an exceedingly old building. And if you had visited SAM or one of our exhibitions, you would find that the architecture, it was never designed to be a museum in the first place. As a school, all the artworks that you see are actually being housed in essentially repurposed classrooms or the chapel of this original mission school. This makes curating exhibitions sometimes a bit challenging due to the facilities that we have in the space itself. Later on, in 2008, we expanded and we opened an annex wing, which we call 8Q, short for 8 Queen Street, which was also a repurposed school. It was an old Catholic high school, and it's even more school-like because you can actually, as you go through the building, you can actually see how each individual gallery now was pretty much once upon a time a classroom. Is it a different school? Yeah, in 2 different buildings. ก็แซมนี้ก่อตั้งในปี 1996 นะคะซึ่งเป็นคล้ายๆกับสถาบันแห่งแรกที่ทำการจัดแสดงงานหรือรวบรวมงานที่เป็นแนว Visual Art นะคะก่อนหน้านี้ก็จะมีSingapore National Museum of Singapore นะคะซึ่งแต่ส่วนใหญ่พวกเขาจะทำการพูดถึงประวัติพูดถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของดั้งเดิมอะค่ะแต่ว่าแซมนี้จะเหมือนกับพูดถึงร่วมสมัยด้วยรวบรวมทุกอย่างในทุกสาขาที่เกี่ยวข้องกับศิลปะร่วมสมัยหรือมีของดั้งเดิมด้วยบ้างค่ะตัวแซมนี้จัดอยู่ที่โรงเรียนมิชชันนารีเก่าอะค่ะซึ่งดังนั้นการจัดวาง exhibition ของพวกเขาเองก็ค่อนข้างท้าทายเพราะว่ารูปแบบแพลตฟอร์มนั้นมันเป็นรูปแบบห้องเรียนนะคะแล้วก็ต่อมาเขาก็ได้ขยายพื้นที่ของเขาไปยังอีกตึกหนึ่งซึ่งก็เป็นโรงเรียนอีกอันหนึ่งเหมือนกันค่ะ So as I mentioned earlier, between 1996 and 2013, the Singapore Art Museum really covered every single genre of art, from every period, from traditional art to modern art to contemporary art. But in 2013, SAM corporatized. So when SAM had started out, it was actually a government-owned, government-backed institution. But since 2013, we have become corporatized. We are actually a private company. And the vision since then has shifted a bit, and we focus solely on contemporary art from Southeast Asia, and on Southeast Asia at times as well, as I would go on to explain in a little bit. In 2001, we also inaugurated the President's Young Talents, which was the first of its kind in Singapore. It was all at once a mentoring program, it was a commissioning program, and it was an award platform as well. And so I can mention that already. And yes, we are a collecting institution, which means that our curators go about
the various countries researching and acquiring artworks for the national collection. ค่ะเนื่องจากเขาก่อตั้งในปี 1996 จนกระทั่งปี 2013 อะค่ะก็ได้เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการบริหารเดิมทีเขาเริ่มต้นโดยการเป็นคล้ายๆกับส่วนหนึ่งของรัฐนะคะเป็นจัดตั้งโดยภาครัฐนะคะแต่พอถึง 2013 นี่ก็กลายเป็นนิติบุคคลนั้นวิธีการคิวเรตงานหรือจัดงานนั้นทุกอย่างมันก็จะครอบคลุมทุกช่องทุกสาขาค่ะแล้วก็ในปี 2001 นะคะแซมได้จัดตั้งโปรแกรมที่พิเศษของมันเองนะคะเรียกว่า President's Young Talent นะคะซึ่งมันจะคล้ายๆกับทั้งให้ความรู้ทั้งมอบหมายงานแล้วก็ทั้งจัดตั้งรางวัลคล้ายๆกับประกวดคือเสร็จสับทุกอย่างในกระบวนการทั้งหมดนั้นนะคะ Yeah. So this is the vision and the mission of the institution. I'm not really going to read it out word for word to you, but I just wanted to point out a few points or keywords, things that I think are of particular importance. The first one being it's about inspiring humane and better futures. I think that's something all of us, all the curators at SAM and what our curatorial philosophy is about, this idea of humane and better futures, which I will elaborate on later in a later section. And the second one, our mission, about that through contemporary art, we really seek to make infinite room for everybody to think, feel, experience, and imagine. And I think this is particularly important owing to an article which popped up on my Facebook newsfeed earlier this morning, which Gregory Galligan had shared. And it was a writing entitled Against Curating, in which the writer asserted that curators are no longer held accountable. On the contrary, I think curators are always accountable. And as a curator in a public institution, in an institution of public character, we are always accountable to the general audience, the masses of people that come into our museum on a daily basis. ก็จะพูดถึงวิสัยทัศน์ของแซมนะคะเขาก็จะพูดถึงคีย์เวิร์ดง่ายๆก็คือการ inspiring การแรงบันดาลใจสร้างแรงบันดาลใจแห่งความเป็นมนุษยธรรมค่ะความเป็นมนุษย์สู่คนทั่วไปนะคะแล้วก็สร้างพื้นที่อันไม่จำกัดให้กับสำหรับการรู้สึกการเห็นการคิดการค้นคว้าของคนทั่วไปที่มันกว้างขวางนะคะซึ่งตะกี้จอห์นก็ได้พูดถึงโพสต์ที่มันเด้งขึ้นในหน้าฟีดบอลของเขาเมื่อเช้านี้ค่ะของGregory Galligan นะคะว่ามันเป็นบทความที่ต่อต้านไม่ใช่ต่อต้านคือค่อนข้างไม่เห็นด้วยกับการคิวเรตงานนะแล้วเขาก็รู้สึกว่าหมายถึงว่าในบทความอะค่ะเขาคิดว่าบทบาทของพันธลักษณ์นั้นอาจจะรู้สึกไม่ค่อยมีอิทธิพลหรือไม่ค่อยมีบทบาทอะไรเท่าไหร่ซึ่งเขารู้สึกว่ามันตรงข้ามมากคือการเป็นพันธลักษณ์นั้นการที่เราเลือกสรรงานมามีอิทธิพลต่อคนชมแน่นอนทุกคนที่เข้ามาในนั้นเราต้องรับผิดชอบเราต้องมีอิทธิพลมีบทบาทต่อผู้ชมงาน Alright, so with that, kind of move into the first section proper, the role of the curator, especially at SAM, so a bit of the curatorial philosophy that we have at the institution, or perhaps my curatorial philosophy when it comes to curating in SAM, and how we go about acquiring work at the Singapore Art Museum. So, of course, the root word of curator comes from Latin, the word cura, which means to care for. So to me, curating is caring for an artwork in every manner possible. It extends into research, it extends into care for the artist, it extends to writing about an artwork as accurately as one can, so that it will be represented correctly in history to people who try to research on it in the future. I think all of these attributes entail curatorial practice. It is not just about putting on exhibitions at the museum itself. It's not just about acquiring a single artwork, and which is why actually I'm here right now, because I was here actually for a research trip, and I wanted to meet with Som, and Som thought it would be a perfect time to
get me to give a little talk on this particular topic. So I think there are two words that frequently apply to quite a number of curators this day. The first one was, which I heard yesterday, mushroom picking. To drop in the middle of nowhere and just pick something that you think looks absolutely lovely, and sometimes you just have no idea what the artwork is about or the artist's curatorial practice, the artist's practice is about either. So I personally like to spend a lot of time in Thailand, which is my country portfolio, of course, to meet with these individual artists and to talk to them, even if it's not about specific works, about their ideas and their approach and their point of view on a variety of matters that impact them. And so at the Singapore Art Museum, all of the curators are assigned country portfolios. So we are not organized according to genres or mediums, but rather country. So while I take care of the Thai portfolio, I would have a colleague who takes care of the Indonesian portfolio, a colleague who takes care of the Filipino one who takes care of the Indochina portfolio, and each of us are expected to become essentially an expert in this particular country that we're charged with.ค่ะเขาก็จะพูดถึงปรัชญาการคิวเรตงานส่วนตัวของเขาเองหรืออาจจะรวมถึงของแซมด้วยค่ะก็คือว่าพันธรัฐที่แซมนั้นจะได้รับมอบหมายงานไม่ใช่ตามช่องหรือตามหัวข้อหรือธีมนะคะส่วนใหญ่จะได้รับมอบหมายตามประเทศไปเลยอย่างของคุณจรเองก็ได้รับมอบหมายในประเทศไทยอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นสำหรับเขารู้สึกว่าการที่จะเป็นการคิวเรตงานได้ดีอย่างเช่นถ้าเขาต้องมารับผิดชอบประเทศไทยเนี่ยเขาก็ควรจะเดินทางมาแล้วทำการรีเสิร์ชทำการวิจัยทำการค้นคว้าแล้วก็เขียนคือคิวเรเตอร์หรือพันธรัฐไม่ได้มีหน้าที่แค่จัดแสดง exhibition นะคะแต่ว่าเพราะว่ามันมาจากคำว่าคิวราในภาษาละตินหมายถึงการดูแลเพราะฉะนั้นการดูแลก็ต้องครอบคลุมถึงการดูแลศิลปินดูแลตัวงานการเขียนเกี่ยวกับตัวงานได้อย่างแม่นยำหรือมีความลึกซึ้งแล้วก็การทำการวิจัยกับตัวผู้ผลิตงานเองดังนั้นการที่เขามาประเทศไทยครั้งนี้จริงๆเขาก็จะมาทำการวิจัยอะค่ะอาจารย์ส้มก็เลยรู้สึกว่านี่เป็นโอกาสที่ดีที่เขาจะได้มาแลกเปลี่ยนกับพวกเรานะคะซึ่งตัวเขาเองเขารู้สึกว่าคิวเรเตอร์หลายคนซะส่วนมากนะคะก็จะคล้ายๆกับไปเก็บเห็ดในป่าค่ะคือไปถึงก็ไปหยิบอะไรที่น่าสนใจแล้วก็ไปแสดงแต่ตัวเขาเองเขารู้สึกว่าถ้าหากคุณจะแสดงงานของใครได้คุณต้องมีความเข้าใจในตัวศิลปินทัศนคติของเขามุมมองของเขาวิธีการเข้าหาชีวิตหรือการทำงานของเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่ว่าสุดท้ายแล้วอย่างแซมเองเขาคาดหวังว่าแต่ละคนที่เป็นพันธรัฐที่ไปยังประเทศต่างๆค่ะสุดท้ายจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือเอ็กซ์เพรสในประเทศนั้นไปเลย Yeah. So then we come to the very important question of why do we collect? And of course the reasons for collection vary from institution to institution. It could be for the purpose of chronicling the development of artistic practices in a particular country, in a particular region, to forecast future developments, to preserve the tangible form of cultural heritage for future generations, which I think it's actually should be a core mission for any collecting institution, to build exhibition curating capabilities. That when you have a collection, you're able to mold your thematic shows around the works that you have better. You know what resources you have on hand, as opposed to going out to look for something to plug a gap at the moment that you need it. And of course, on a bigger scale, on an institution scale, is to reaffirm the institution's vision, mission, and positioning. SAM seeks to be on top of the region. It wants to be the pivotal key in the region that brings artists from all over Southeast Asia together, where they can connect with one another and explore similar strengths, similar themes, touch on topics that interest them, topics which may be of paramount importance to not just the region alone, but on a global scale. And on an even more macro scale, something that's completely undeniable, that it's also for the purpose of growing a country's cultural capital, and which is why the Singapore government invests millions upon millions of dollars into the arts on an annual basis. So perhaps this
it is that, or maybe I'll let you translate first. ก็จะพูดถึงว่าทำไมถึงต้องมีการทำการรวบรวมภารกิจนี้ของแซมนะคะก็คือแต่ว่าแต่ละพิพิธภัณฑ์ก็อาจจะมีเหตุผลที่ต่างกันแต่สำหรับแซมเองเขารู้สึกว่ามันคือการต่อยอดหรือว่าการครอนิเคิลค่ะเรียงลำดับค่ะแล้วก็การพูดการทำนายหรือการดูว่าในอนาคตจะไปทิศทางไหนได้บ้างนะคะการรักษาสิ่งที่ศิลปะที่เป็นอยู่สำหรับคนรุ่นหลังนะคะแล้วก็การสร้างความสามารถในการจัดแสดงงานที่ครอบคลุมนะคะคือมีทรัพยากรที่จะสามารถนำมาจัดแสดงได้ทันท่วงทีคือเขารู้สึกว่าตัวแซมเองอะค่ะเขาต้องการที่จะเป็นคล้ายๆเป็นท็อปอะค่ะเป็นยอดของเป็นเหมือนตัวท็อปในการรวบรวมศิลปะจากทั่วเอเชียอาคเนย์ค่ะแล้วก็เป็นพื้นที่จะให้ศิลปินทั้งหลายสามารถที่จะแสดงบนพื้นฐานหรือบนธีมที่คล้ายๆกันได้สามารถมาเสวนาหรือพูดคุยกันได้บนแพลตฟอร์มนั้นนะคะอันนี้รวมถึงการถกเถียงประเด็นทางด้านสังคมเศรษฐกิจทุกอย่างค่ะไม่ใช่แค่ในระดับเอเชียอาคเนย์แต่ในระดับโลกด้วยแล้วก็รวมถึงในระดับไมโครก็คือการที่สามารถเป็นการที่สิงคโปร์จะสามารถเป็น cultural capital ค่ะเป็นเมืองหลวงแห่งวัฒนธรรมของเอเชียอาคเนย์ได้ดังนั้นรัฐบาลสิงคโปร์จึงทุ่มเงินเยอะมากกับการรวบรวมงานแล้วก็การส่งเสริมทางด้านศิลปะของเขาเอง So it is clear that nobody throws money into something that they cannot recoup an investment from. So the reason for the huge art spending that the local government spends in Singapore arts, of course, is to further whether it's for economic reason to the multiplier effect, the impact it will have on the economy, or for reasons of soft power as well, which I'm sure many other countries are practicing right now, given their focus on Southeast Asia. But it's also important to note that SAM, as a collecting institution, actually holds no assets. What I mean is that all of the artworks, were you to enter into the Singapore Art Museum and see a permanent collection exhibition, and at the bottom of the artwork right up you would see collection of the Singapore Art Museum. The Singapore Art Museum actually does not own that particular work. That work is actually owned by the state. So the Singapore Art Museum is essentially an intermediary for the state who researches, collects on behalf of the state and preserves this artwork for the state as well. Essentially cares for these particular artworks. And I think this is a very interesting position for an institution and for a state to adopt as well. An institution is most pleased in this circumstance because the arm's length policy allows it to operate more independently. It does not take instructions directly from the state. And at the same time, the state itself is also partially insulated from any fallout that a curator's decision might result in, that the public might be displeased with. จึงไม่น่าแปลกใจนะคะที่รัฐบาลจะทุ่มเงินจำนวนมหาศาลสำหรับการสะสมงานคือแซมเป็นองค์กรที่ทำการสะสมงานจำนวนเยอะมากแต่ว่าไม่ใช่ภายใต้ชื่อของแซมเองเขาเป็นคนที่เป็นเจ้าของที่แท้จริงคือรัฐบาลดังนั้นมันจึงค่อนข้างเป็นมิติแห่งการร่วมมือที่ค่อนข้างน่าสนใจเพราะว่าตัวพิพิธภัณฑ์เองก็สามารถที่จะปฏิบัติการได้อย่างเต็มที่แต่ว่าในขณะเดียวกันรัฐบาลเองก็จะสามารถคล้ายๆกับกึ่งรับผิดชอบนะคะกับพฤติกรรมหรือกับกิจกรรมที่ตัวแซมได้เสนอออกไปผ่านพันธลักษณ์ของเขาเองด้วยค่ะ So what is that selection criteria, that process for collecting work at SAM? And this word research cannot be emphasized heavily enough. And of course, this is not something that can be done on your laptop at home. And hence,
the necessity of field work, but field work of course does not need to be uncomfortable. My research last night included having a very nice meal at a Thai restaurant with Pastor Nai who's sitting over there, and this afternoon's research was with Cont'd at another very lovely restaurant. And the reason for this is because personally, my personal stance is that art in Southeast Asia is not written about enough. There's a fair amount of additional research that needs to be undertaken in order for the curator to understand the practice of an individual artist. Furthermore, given the lack of quantity, the lack of information that's available, there is no antithesis sometimes to what a particular writer may propose. So one would not be able to get the full picture of the situation as well. So being on the ground would be the best way to get first-hand information on a particular topic or a particular artwork or from a particular artist at the same time. And it's through this kind of research processes of coming to the country and visiting it that one is able to identify what gaps there may be in the collection that the institution is trying to build. What kind of practices, I would use the word, for lack of a better one, dated, what is new, what's contemporary, what is the thing which artists from a particular period or from a particular place are most interested in at a particular point of time. I think these can only be found out if one is on the ground, because if one were to refer to just writings alone, that information will always be belated. It will be after an event has happened. And so this kind of research processes allow us to build on existing strengths that we would have within the collection, and at the same time identifying gaps and informing us of what we should be acquiring next. กระบวนการในการกระบวนการขั้นตอนในการselect งานนะคะก็คือว่าสำหรับหลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ต้องทำการรีเสิร์ชวิจัยแล้วก็เคี่ยวเข็นหนักแล้วก็เครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตัวเขาเองเขาได้มี procedure อันรื่นรมนะคะตั้งแต่เมื่อวานยันวันนี้ก็เป็นการทานข้าวร่วมกันกับหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือสำหรับตัวเขาเองเขารู้สึกว่าการที่เขาจะเข้าใจพื้นที่ได้ดีขึ้นนั้นเขาไม่สามารถที่จะเรียนรู้หรือเข้าใจผ่านงานด้านวิชาการเท่านั้นเพราะว่าทีสิทธ์ทั้งหลายหรือแม้กระทั่งแอนทีสิทธ์ทีสีเนี้ยมันยังมีไม่มากพอในเชิงของศิลปะร่วมสมัยในประเทศไทยอะค่ะดังนั้นถ้าหากเขาจะเข้าใจอะไรมากขึ้นรวมถึงการรู้ว่าช่องว่างที่เขาจะต้องเติมเข้าไปมีอะไรบ้างหรือว่าวิธีการทำงานควรจะเป็นยังไงมีข้อมูลอะไรใหม่ๆอะไรเก่าแล้วอะไรอินอะไรกำลังฮอตหรือประเด็นทางสังคมมีอะไรบ้างสิ่งเหล่านี้จะได้มาก็ต่อเมื่อเขาลงพื้นที่เท่านั้นนะคะ And so what are the criteria for selection in selecting an artwork that we consider? Well, of course, the historical significance of an artwork, if it might be an older piece, or the potential historical significance that an artwork, the potential significance of that particular work. Perhaps it would be extremely important 10 or 20 years down the road. It's something that we consider before collecting the work. Of course, if it is socially significant as well. When we talk about contemporary art, the artist is no longer an island. The artist is also responding to the environment that he works in, to other artists around him. So essentially, how does that particular artwork engage with the conversations that are going on within that community or society during a particular time frame? It is something that we would consider as well. And lastly, if it's stylistically different, stylistically significant, that being is the use of material very distinct from other practices that are happening in that particular region or in that community. Or has he used an existing medium in an interesting manner that perhaps no one has done before? Basically, it's a matter of innovation within art itself. นั้นกุญแจสำคัญที่นำมาใช้ในการคัดเลือกคัดสรรงานนะคะก็คือจะดูว่ามีความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์ไหมอาจจะไม่ใช่แค่ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาแต่พูดถึงการคาดเดาว่าในอนาคตงานชิ้นนี้จะมีอิทธิพลทางด้านประวัติศาสตร์ไหมนะคะแล้วก็2ก็คือความสำคัญทางด้านสังคม
เพราะว่างานของศิลปินเองอะค่ะตัวศิลปินเองไม่ใช่เกาะโดดเดี่ยวอยู่กลางทะเลอะค่ะการปฏิสัมพันธ์ของตัวศิลปินเองและงานของศิลปินเองก็จะมีอิทธิพลต่อสังคมแวดล้อมและได้รับอิทธิพลมาเช่นกันดังนั้นมันก็จะมีคล้ายๆกับอิทธิพลในการเข้าใจว่าบริบทของสังคมแวดล้อมตอนนั้นเป็นยังไงบ้างแล้วก็ประมาณนี้ค่ะแล้วก็อันที่3ก็คือ stylistic คือรูปแบบในการใช้สื่อนะคะหรือเครื่องมือในการนำเสนอของศิลปินเองนะคะว่ามันมีความโดดเด่นแบบไหนบ้างอาจจะมีความโดดเด่นทางด้านการใช้วัตถุดิบที่โดดเด่นในภาคในภูมิภาคนั้นหรือพื้นที่นั้น หรือว่าสื่อในการนำเสนอนั้นเป็นสื่อที่ไม่เคยมีใครนำเสนอมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ So I think Armand will also be a bit familiar because we recently got a work from him about how long this entire acquisition process feels like. I think it took over a year, right? So when a work has been selected by a particular curator to enter the collection, the curator will first, I would first propose it to the other curators, and it would be a panel discussion where the curators would essentially discuss the merits of the work, its place within the collection, what role it would serve within the collection. Because ultimately, at the end of the day, we want to have a diversity of works in the collection so as to say represent the country to the best of our particular abilities. And so, should all of the curators agree that the work should be entering the collection, then it gets collected. But oftentimes, it's not as simple as that. For works exceeding a certain price tag, these pieces have to be once again reproposed to other committees that are formed not just within the museum but outside of the museum as well, comprising of board members from the museum, other art experts in the industry, and these artworks will essentially have to be proposed and pitched to these committees before they are finally approved. แล้วถ้าหากทันทีที่ได้รับสมมติว่าศิลปินได้รับคัดเลือกงานแล้วอย่างเงี้ยของพี่นนท์เป็นต้นนะคะก็จะเอางานชิ้นนี้เข้าไปสู่การ discussion นะคะในกลุ่มกรรมการของเขาเองนะคะว่าชิ้นนี้สมควรที่จะเอาเข้ามาไหมโดยดูจากหลายๆปัจจัยนะคะแต่ว่าอย่างเช่นปัจจัยที่ว่าก็คือว่าเมื่องานชิ้นนี้เข้าไปสู่collection ของพิพิธภัณฑ์แล้วเนี่ยมันจะมีบทบาทแบบไหนจุดยืนของมันในทั้งหมดนั้นคืออะไรมันมีพูดง่ายๆคือตัวละครนี้คือตัวละครไหนในละครทั้งหมดเนี่ยค่ะแล้วก็แต่ว่าถ้าหากตัวราคาของตัวงานค่อนข้างสูงอะค่ะเขาก็จะมีการเสนอไปยังกลุ่มที่เกี่ยวข้องที่อยู่ภายนอกตัวพิพิธภัณฑ์เองของแซมเองนะคะอาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านศิลปะหรืออาจจะเป็นกลุ่มผู้ซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะให้พวกเขามีส่วนร่วมในการตัดสินว่าสมควรที่ต้องเอางานชิ้นนี้เข้ามาในคอลเลกชันไหม So I just thought I'd show some highlights from the Thai contemporary collection that we have at the Singapore Art Museum. The first picture is Sitting by Kamin. The second one, a recent work from Sakarin, Monkeys in the House, a work from Masan Sitiket, committing suicide culture, and of course the last one, a piece from Araya, Two Planets. ก็นี่เป็นตัวอย่างงานที่ถูกคัดเลือกไปนะคะก็มี Sitting ของอาจารย์คามินนะคะมี Monkey in the House ของสักรินขอบคุณนะคะแล้วก็มี Committing suicide culture. committing การฆ่าตัวตายในเชิงสังคมค่ะของคุณวสันต์นะคะแล้วก็sorry Two Planets by Araya. ค่ะของคุณอารยา So what kind of shows do we held at SAM? As a collecting institution, we're not just showing permanent collection shows, but rather we curate a wide array of exhibitions to serve the needs of the public and the different sections of the public as well. So permanent exhibitions shows will of course be the bread and butter of any collecting institutions. But in addition to that, we are also a commissioning institution.
and we do exhibitions which feature solely commission works, or at times commission works which are bolstered by loan pieces and some permanent collection pieces. We also curate a family-focused exhibition annually. We curate award exhibitions together with our partners. For the past 3 editions, we've been awarded the Singapore Biennale as well. And should anyone think that the Singapore Biennale is owned by, the name of the Singapore Biennale is owned by SAM, it is actually not. The Singapore Biennale is actually owned by the National Arts Council, and before every Biennale, the Council would appoint the organizer for the Biennale. And just so happens the past 3 editions, aside from I think the first one, have been organized by the Singapore Art Museum. It is yet to be seen if we will be the organizer for the next edition as well. We also curate travelling, exchange, co-curated exhibitions, and lastly, community exhibitions as well. And I'll go into further detail into these various types of exhibitions that we have at SAM. ค่ะก็จะรูปแบบตัวอย่างของลักษณะงานของลักษณะ exhibition ที่จัดที่แซมนะคะก็จะมีcollection ที่ถาวรนะคะอันนี้ขออภัยนะคะคำศัพท์ที่เฉพาะทางนี้จะต้องขอความช่วยเหลือหน่อยนะคะแล้วก็อันที่2ก็คือเป็นแบบ commission ก็คือมีการว่าจ้างหรือมีการสั่งให้ทำโดยเฉพาะสำหรับงานนี้โดยเฉพาะการ exhibition เฉพาะนะคะแล้วก็ exhibition ที่เกี่ยวข้องกับสถาบันครอบครัวแล้วก็ exhibition ที่เป็นงานที่ได้รับรางวัลมาแล้วก็รวมถึงสิงคโปร์บินเนเล่นะคะคือหลายๆคนอาจจะคิดว่าสิงคโปร์บินเนเล่เนี่ยค่ะเป็นของแซมแต่จริงๆไม่ใช่นะคะทุกครั้งที่จะมีการจัดสิงคโปร์บินเนเล่เนี่ยค่ะเขาจะมีกรรมการศิลปะของสิงคโปร์เองที่ก็จะมาทำการคัดเลือกว่าจะให้ใครเป็นคนจัดซึ่ง3 ปีที่ผ่านมานี้ก็จะเป็นแซมที่ได้รับไปนะคะแต่เรายังไม่รู้ว่าในครั้งต่อไปจะเป็นใครจัดนะคะแล้วก็จะมีการจัดแสดงงานรูปแบบของการเดินทางการแลกเปลี่ยนความรู้หรือการร่วมคิวเรตของหลายๆที่แล้วก็รวมอันสุดท้ายก็จะเป็นการจัดแสดงงานเชิงของชุมชนนะคะ Okay, so I must apologize for I think it doesn't look so bad here, but it looks horrible on my computer screen. So just to talk a little bit more about each individual type of show. And really connected with the title of this talk, Beyond the National Platform. Our permanent collection shows our works drawn primarily from our permanent collection, of course. These are thematic shows, and they can engage with themes or big ideas that deal with contemporary art practices, could deal with issues of art making itself, like medium and materiality. It could deal with social issues, political issues as well. So 2 recent examples of this would be After Utopia. And After Utopia to me was an exhibition that dealt a lot with how Southeast Asia has dealt with post-colonialism and how issues of colonialism continue to persist to this very day in Southeast Asia. Oftentimes many critics said that Southeast Asian artists are so hung up about the past. Works are highly focused on memory, on nostalgia, issues that are rooted in history. So in exhibitions like these, what we really seek to do is bring together a range of artists from all over Southeast Asia to find new points of intersection based on their own individual artistic research into historical issues and reframe them in a contemporary context, reframe them for current times as well. In another show, Medium at Large, it was a show that really dealt with the materiality and how contemporary artists have taken a very, very different approach to the various mediums that they utilize in their art making process, and how their approaches throughout Southeast Asia may converge and differ at the same time. ก็จะเป็นตัวอย่างงานของคอลเลกชันที่ถาวรนะคะอันนี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่แล้วการจัดนิทรรศการในรูปแบบนี้จะเน้นตามธีมอะค่ะเช่นถ้าหากเป็นอย่างงานที่แสดงอยู่ตรงนี้จะเป็น After Utopia ค่ะซึ่งตามธีมนี้จะเป็นมาจากการที่
ศิลปินในเอเชียเองมักจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าจะผลิตงานที่ค่อนข้างแบบย้อนอดีตหรือลึกถึงความหลังหรือจมปลักอยู่กับสิ่งที่เคยผ่านมาเพราะว่าเราเอเชียคเนนี้ส่วนใหญ่นะคะก็จะเคยถูกอยู่ภายใต้อาณานิคมของประเทศอื่นๆนั้นหลังจากที่เราถูกปลดปล่อยไปแล้วอ่ะเราได้รับอิทธิพลยังไงบ้างแล้วศิลปินก็จะค่อนข้างเหมือนกับเมาค้างค่ะจากภาวะเหล่านั้นแล้วก็จะผลิตงานในรูปแบบนั้นซ้ำๆดังนั้นไอตัวธีมอันนี้ค่ะ After Utopia เนี่ยค่ะจึงเป็นคล้ายๆกับการรวมเอาศิลปินทั้งหมดในเอเชียคเนแล้วมาดูว่าจุดเชื่อมของแต่ละคนนะคะที่คล้ายๆกับอาการแท้งของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็เอามานำเสนอใหม่จัดกรอบใหม่ภายใต้บริบทร่วมสมัยส่วนอันที่สองก็จะเป็นMedium at Large ซึ่งจะเน้นถึงการใช้สื่อกลางของศิลปินต่างๆที่มีความคล้ายคลึงหรือมีความแตกต่างกันยังไงบ้างในเอเชียเองนะคะ So the next time show would be a commissioning exhibition, and the picture that you see here, the background of this particular slide, is a work from a Singaporean artist who's currently based in Australia. Her name is Suzanne Victor, and this was commissioned for an exhibition titled 5 Stars. And the exhibition was curated together in celebration of Singapore's 50th year of independence. And what the museum had done was to commission 5 Singaporean artists, 5 luminaries, well actually not 5 artists, 4 artists, because one of them was actually an art historian, the renowned TK Sabapati, who has almost single-handedly written Singapore's art history. And these 5 individuals were commissioned to make new works based on the 5 values, based on the 5 stars on the Singapore flag, which symbolize 5 values: peace, justice, equality, democracy, and progress. So the artists were meant to reflect on these themes and create new works. So this particular work, Bloodline of Peace, of course, was the artist's musings over the concept of peace and what peace meant to her. And inside this work is some, I think it's 24,000 Fresnel lenses, and in each of those Fresnel lenses is a single drop of blood from the pioneer generation of the country, from hospital workers, from curators as well, from medical professionals, from military personnel, people who basically form the fabric of society, and which was then put into these particular Fresnel lenses to form this thing. So this artwork, not thing. Yeah. So for arts commissioning exhibitions are a wonderful way for artists to create new works, to challenge themselves and to realize works which would otherwise be impossible for them, owing to perhaps an inavailability of resources. It's also a way for us to develop artists and for them to challenge their own practice as well. And above all, it also allows us to have works from a particular artist tailor-made to a specific theme and to a specific site that we in the exhibition are trying to address as well. อันนี้ก็จะเป็น exhibition รูปแบบของการได้รับมอบหมายให้ทำนะคะงานชิ้นนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของงานที่จัดแสดงในธีม exhibition ว่า 5 star 5 star ในที่นี้ก็จะเป็นดาวทั้ง5ดวงในธงของสิงคโปร์เองซึ่งก็จะมีมีอะไรบ้างจำไม่ได้นะคะแต่ว่าจำได้ว่าวันนี้มี peace มี equality มี justice democracy แล้วก็ progress ซึ่งแต่ชิ้นนี้ค่ะจะเป็น1คือเขาก็จะเลือกศิลปินไม่ใช่ศิลปิน4ท่านแล้วก็มีนักประวัติศาสตร์ศิลปะอีก1ท่านนะคะแล้วก็ทั้ง5ท่านนี้ก็จะถูกคอมมิชชั่นให้ผลิตงานที่ภายใต้เกี่ยวกับธีมนี้ค่ะ5 star ส่วนท่านนี้จะเป็นซูซานวิกเตอร์ซึ่งเขาได้รับเป็นเรื่อง peace นะคะเขาก็จะเอากล้องนะคะแผ่นกระจกที่เราไว้ส่องกล้องจุลทรรศน์นะคะแล้วเขาก็จะเอาหยดเลือดของคนต่างๆนานาประชากรทั่วไปรวมถึงคิวเรเตอร์หรือทุกคนนะคะซึ่งคล้ายๆกับว่าเป็นผู้ที่หล่อหลอมความเป็นสิงคโปร์มาผู้ที่ถักทอความเป็นชาติหรือความเป็นประวัติศาสตร์ทั้งหมดแล้วก็เอามาทำเป็นผ้าต่อเนื่องกันอย่างนี้ค่ะสำหรับ
แซมแล้วเขารู้สึกว่าการที่เขาสามารถที่จะจัดคอมมิชชั่นแบบนี้ได้มันคือการท้าทายศิลปินเองให้ทำอะไรออกจากรูปแบบที่ตัวเองคุ้นเคยหนึ่งนะคะสองก็คือสามารถที่จะผลิตงานที่ทำมาโดยเฉพาะค่ะตัดเย็บมาโดยเฉพาะสำหรับตัวทีมเองสามก็คือสามารถเป็นโอกาสที่จะให้ศิลปินมีโอกาสเข้าถึงทรัพยากรที่ปกติตัวเองอาจจะไม่สามารถเข้าถึงหรือเป็นธีมที่ตัวเองอาจจะปกติไม่แตะอะไรอย่างเงี้ย So I think at this point I just want to add on about perhaps a more recent project which was not purely a commissioning show but a bit of a mixed format as well because it included loan works and works drawn from the permanent collection and that was titled Odyssey Navigating Nameless Seas and it was meant to be an accompaniment to this annual children's show that we do called Imaginarium but a work that dealt with deeper conceptual issues. And the exhibition had brought together artists from not just Southeast Asia alone, but from Korea as well. And the exhibition had sought to seek different artists' approaches to understanding the sea as a metaphor. And the range of artworks that was produced was extremely astounding. And the exhibition itself had touched on issues of migration, issues on the future of humanity, the directions that it is taking, about travel, about adventure, and a wide range of themes which met our needs, which met our requirements perfectly well because it is meant to tie together with this children's show which I'm going to talk about next. Sorry, what's the name? The Odyssey? Odyssey, yeah. Nameless Seas. Navigating the Nameless Seas? Yeah. ค่ะก็จะยกตัวอย่างงาน exhibition ที่คอมมิชชั่นอีกอันนึงนะคะก็คือ Odyssey Navigating the Nameless Seas. Nameless Seas. Sorry. ซึ่งอันนี้จะเป็นคล้ายๆกับงานที่ไม่ถึงขั้นคอมมิชชั่นมันจะมีทั้งจัดแสดงงานที่ยืมมาแล้วก็ดึงมาจากส่วนที่เป็นถาวรด้วยค่ะแล้วก็มีการทำงานร่วมกันกับพันธรักษ์ที่เกาหลีด้วยซึ่งมันจะเป็นการรวบรวมงานหลายๆชิ้นเพื่อมาเข้ากับธีมของธีมทะเลค่ะซึ่งทะเลจะเป็นเพียงตัวอุมาค่ะในการนำเสนอและเพื่อให้มันสอดคล้องกับรายการทีวีเด็กเยาวชนอันนึงค่ะเดี๋ยวเขาจะพูดถึง So this is the kind of shows that I was talking about and what Odyssey served as an accompaniment to. Last night, I think I was in a conversation with Nit and Tasanai, and we were talking about how going to the museum is a very, very middle-class, bourgeois activity. But as a national public institution, that can't just be our sole target audience alone. And therefore, SAM curates an annual, what we call a family-focused exhibition, which seeks to be accessible to people from all age groups, of all income levels, regardless of their exposure to contemporary art. And the artists that we select for these exhibitions are also contemporary practicing artists who are of world renown as well. For instance, one of the artists that we have in this year's show is Nipan Orani Wesner from Thailand. And these shows are designed to provide visitors with a very holistic museum-going experience. It extends beyond the exhibition itself into the programming of activities at the museum, where visitors to the museum can not only look at the artworks, they can sit in for film screenings, they can participate in artist workshops, they can participate in programs developed together with artists for the exhibition. It brings in merchandise as well to extend that museum-going experience outside the museum itself. What we produce annually together with Imaginarium is a little handbook that children can pick up for a nominal price of $2, which also has fun facts in it, which serves as an activity book that they can cover to extend that experience outside of the museum. So maybe you can say that. นี่ก็จะเป็นตัวอย่างงานที่ว่านะคะคือเป็น Imaginarium exhibition นะคะซึ่งกลุ่มเป้าหมายของพวกเขาอะค่ะจะเป็นไม่ใช่สถาบันครอบครัวนะคะตะกี้
กี้ที่แปลไปขอโทษนะคะคือ family ในที่นี้คิดว่าจะเป็นแบบว่าพ่อแม่พี่น้องค่ะแบบชนชั้นทั่วไปเพราะว่าเหมือนกับเมื่อวานเขาได้นั่งคุยกับอาจารย์ทัศนัยแล้วบอกว่าพฤติกรรมหรือว่ากิจกรรมการไปเยี่ยมชมศิลปะหรือพิพิธภัณฑ์เนี่ยมันช่างเป็นชนชั้นกลางขุนนางซะเหลือเกินคือมันไม่ใช่อะไรที่ทุกคนสามารถจะเข้าถึงได้อย่างเงี้ยค่ะดังนั้นตัวแซมเองจึงรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยดีถ้าหากกลุ่มเป้าหมายเขาจะเป็นแค่ชนชั้นกลางเขาอยากจะขยายให้มันกว้างขวางไปยังทุกๆชนชั้นทุกๆเพศทุกๆวัยอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นเขาจะมีตัวนิทรรศการแบบนี้ขึ้นมาซึ่งในนิทรรศการนี้ก็จะมีกิจกรรมที่หลากหลายมากเพื่อที่จะต่อขยายต่อยอดพื้นที่ของการจัดนิทรรศการให้มันออกนอกพื้นที่ของแค่ตัวพิพิธภัณฑ์เองนะคะอย่างเช่นอาจจะมีคนเข้าชมงานอาจจะไม่ใช่แค่ชมแต่อาจจะสามารถร่วมเวิร์กช็อปร่วมชมภาพยนตร์หรือว่าทำกิจกรรมต่างๆกับตัวพิพิธภัณฑ์เองนะคะแล้วก็ตอนท้ายก็จะมีคล้ายๆกับหนังสือแจกให้กับเด็กๆเนี่ยไม่ใช่แจกในราคาถูกให้กับเด็กๆเพื่อที่จะเขาจะได้แบบเหมือนกับเอาไปต่อยอดเองที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย So this exhibition titled Imaginarium with a changing theme every year. It's always curated around discovery through learning and play. Oh, well, sorry, learning through discovery and play. And thought slipped my mind. It's learning through discovery and play. And short of the Singapore Biennale is actually our most visited exhibition that we have on an annual basis. So back to this article that I read earlier this morning, getting out of bed, talking about the curator as being accountable. And I would say the curator does not work in silo, and the curator is absolutely accountable because in the curating of this show annually, we actually bring together a working team comprised of experts from outside of the museum, people who work with special needs children, people who train people who work with special needs children, parents, early childhood psychologists, arts educators, and the various schools that we reach out to in Singapore as well, so as to develop each of the individual artworks in this exhibition. So this exhibition is a commissioning and loan show, but all of the works in the show are adapted to meet these requirements. ค่ะก็ตัว exhibition Imaginarium เนี่ยค่ะที่จัดขึ้นทุกปีที่แซมอะค่ะจะเป็นตัวป๊อปปูล่าของกิจกรรมที่ป๊อปปูล่าของพิพิธภัณฑ์มากค่ะซึ่งเขาจะเน้นเรื่องของการเรียนรู้การค้นพบแล้วก็การเล่นผ่านตัวนิทรรศการนะคะแล้วก็จะพยายามให้ผู้ที่อยู่นอกเหนือศิลปะอย่างเช่นผู้ที่ให้การศึกษาเด็กพิเศษหรือว่าผู้ที่กำลังเทรนคนที่จะไปให้การศึกษาเด็กพิเศษหรือผู้ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านต่างๆที่มันไม่เกี่ยวข้องกับศิลปะพ่อแม่เยาวชนเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะพยายามให้เขาเข้ามามีส่วนร่วมอย่างมากในการกำหนดธีมหรือการคิดรูปแบบการทำงานอย่างเงี้ยค่ะ So moving on to the next type, it's the award exhibition, and we hold two award exhibitions. The first one being the President's Young Talents, which was the mentoring, commissioning, and award platform that I mentioned about earlier, and the second one being the Asia Pacific Breweries Foundation Signature Art Prize, of which the latter I will talk more about. So the Asia Pacific Breweries Signature Art Prize is essentially a survey of not just Southeast Asian art, which the Singapore Art Museum is most interested in, but seeks to contextualize those practices within Southeast Asia in the larger context of not just Asia but rather the Pacific as well. It works with a group of nominators, jury and judges to select the artworks, to nominate the artworks, and finally for the final list of artworks which will ultimately be presented in an exhibition before these awards are given out. So award shows such as this, of course, they have their fair share
of problems, what is the necessity of an art award. But at the same time, the positive takeaway from it is that it allows us to see what is the most new coming out of places from outside of Southeast Asia, outside of our domain expertise, and allows us to work with other institutions, other art historians and other curators working in the region to expand our knowledge and research capabilities as well. เทศกาลในด้านรางวัลนะคะก็จะมีที่ได้เอ่ยถึงก่อนหน้านี้ก็คือ Young Talent President Young Talent ไปแล้วนะคะแล้วอีกอันนึงก็จะเป็น Asia Pacific Brewery Foundation Signature Art Prize ซึ่งอันนี้เองจะไม่ใช่แค่ในเอเชียอาคเนย์ค่ะอาจจะออกไปไกลกว่าแค่เอเชียอาคเนย์คือทั้งเอเชียมีอะไรบ้างเนี่ยค่ะแล้วก็ทั้งคณะกรรมการตัดสินหรือว่าคิวเรเตอร์นั้นก็จะมาจากพื้นที่ทั้งหมดรวมเหล่านี้ค่ะซึ่งมันก็จะมีข้อถกเถียงเยอะมากว่าไอตัวเทศกาลในเชิงรางวัลที่จะทำไปเพื่ออะไรมันก็คงจะมีข้อเสียหลายอย่างแต่สำหรับแซมเองเขารู้สึกว่ามันจะเป็นโอกาสหรือเป็นช่องเปิดที่จะให้บุคคลในพื้นที่เอเชียทั้งหมดค่ะได้รู้จักหรือได้ทำความเข้าใจกันและกันมากขึ้นแล้วตัวแซมเองซึ่งอาจจะมีความช่ำชองเฉพาะในเอเชียอาคเนย์ก็จะได้เปิดวิสัยทัศน์ตัวเองให้กว้างไกลขึ้นในส่วนทั้งเอเชียทั้งภูมิภาค So the case is also similar for the Singapore Biennale, and the Singapore Biennale expands outside of Southeast Asia itself, and with the most recent edition, an Atlas of Mirrors, what it sought to do was to rethink Southeast Asia's position as that stomping ground between these two cultural titans, of which one is East Asia, China in particular, and South Asia, India. And the exhibition had brought to audiences some 59 artworks, of which almost 40 of them were new commissions. In this regard, this makes the Singapore Biennale, I think, one of the biggest commissioning platforms within the region. And of course, this is only made possible through extensive funding from the government. And what the Singapore Biennale seeks to do and has always sought to do, and I think will continue doing, is that it tries to retrace this intertwining relationships that have happened historically throughout Southeast Asia, and Southeast Asia being a very, very problematic conceptual construct. My take is that it allows us to progress more towards that vision which I flashed earlier, that humane look at the world. It allows us to not just explore similarities, because the goal of the Biennale is not to homogenize artistic practices of a particular region, but to exhibit and celebrate differences as well, because these differences are what is crucial to maintaining the diversity in a region such as Southeast Asia. ต่อมาก็จะเป็นสิงคโปร์เบนเนเล่นะคะซึ่งจริงๆแล้วสิงคโปร์เบนเนเล่ค่ะจะมุ่งเน้นในการคล้ายๆกับการแสดงงานที่เป็นคอมมิชชั่นนะคะทั้งหมดจะมี59 ชิ้นนะคะแต่ว่าประมาณเกือบ40 ชิ้นนะคะจะเป็นถูกคอมมิชชั่นให้ทำเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นงานที่มีการลงทุนอย่างสูงมากจากรัฐบาลสิงคโปร์นะคะเพื่อที่จะทำการว่าจ้างศิลปินให้ผลิตงานสำหรับงานนี้โดยเฉพาะค่ะแต่ถามว่าจะมีการลงทุนเยอะขนาดนั้นไปเพื่ออะไรอย่างนี้นะคะคือเขารู้สึกว่าเอเชียอาคเนย์เองค่ะเป็นพื้นที่ที่มีอิทธิพลเหมือนกับว่าเราถูกมิกอยู่ระหว่างอิทธิพลยักษ์ใหญ่อย่างจีนกับอินเดียมาอย่างช้านานนะคะนั้นมันจึงสำคัญมากที่จะให้เราได้สังเกตหรือสำรวจทั้งความคล้ายและความแตกต่างของคอนเซปต์หรือโครงสร้างอันนี้ค่ะว่ามันมีอะไรบ้างในเอเชียอาคเนย์แล้วก็เพื่อที่จะให้เราสามารถมองผู้อื่นอย่างมีมนุษยธรรมนะคะก็คือเข้าใจความแตกต่างมองเห็นความหลากหลายเป็นคุณมากกว่าเป็นโทษ Okay, so
SAM also works with a number of partner institutions to develop travelling, exchange, co-curated exhibitions. The most recent one that we had shown in Singapore Art Museum was one entitled The Time of Others, which was a collaboration between the Museum of Contemporary Art Tokyo, the National Museum of Art Osaka, and the Queensland Art Gallery. So this jointly curated exhibition allows the participating institutions to tap on each other's strengths, each other's research, and draw from the collections of all of these institutions to develop new narratives, to produce new research, and at the same time to showcase works from other institutions to audiences locally. So this particular exhibition, Time of Others, had actually visited all 4 of these museums as well. If not for exhibitions such as these, visitors to the Singapore Art Museum would rarely have a chance to view a work that would have come from Kagoma, Queensland Art Gallery, or to see a work that comes from MOT. And similarly, it allows audiences to these other museums to see works from the national collection in Singapore. ค่ะก็นิทรรศการที่เกี่ยวข้องกับการแลกเปลี่ยนการเดินทางแล้วก็การร่วมจัดนะคะก็จะเป็นอย่างตัวอย่างอันนี้ก็จะเป็น Time of Others นะคะซึ่งได้เป็นการร่วมมือของแซมนะคะแล้วก็ศิลปะร่วมสมัยของโตเกียวนะคะแล้วก็ National Museum of Art ของโอซาก้าแล้วก็ Queensland Art Gallery นะคะซึ่งข้อดีของการทำงานร่วมกันก็คือว่าเราจะได้เห็นข้อเด่นข้อด้อยของแต่ละสถาบันแต่ละองค์กรแล้วก็รวมถึงการสามารถที่จะให้คนในท้องถิ่นแต่ละที่ได้เห็นงานที่ถือว่าหาโอกาสดูยากจากคอลเลกชันของพิพิธภัณฑ์อื่นๆนะคะก็คือถ้าหากคนสิงคโปร์เองเขาก็จะได้รับโอกาสได้รับชมงานจากพื้นที่อื่นซึ่งงานที่เอามาร่วมแสดงอันนี้ค่ะจะเดินทางไปทั้ง4พื้นที่ที่ร่วมจัดงานนะคะ And the final type of exhibition are community exhibitions at SAM. Oftentimes, these shows run for a much shorter period compared to our permanent collection, commission, and other thematic shows. But I think it's one of the most important type of exhibitions that we produce at the Singapore Art Museum. I think Singapore is very well known for being a country in which any development is very top down. It's mandated. It comes out from policy. With our community exhibitions, we can try to do something which is completely the polar opposite of that, and take on very grounds up approaches to the exhibition curating process. ค่ะตัวนิทรรศการของชุมชนนะคะในที่นี้ก็คือรูปแบบของการพูดถึงการพัฒนาของศิลปะเองนะคะคือปกติแล้วถ้าเราพูดถึงการพัฒนาอะไรสักอย่างส่วนใหญ่มันจะเป็นจากแนวตั้งมาสู่จากบนสู่ล่างนะคะไม่ค่อยจะมีจากล่างสู่บนเท่าไหร่ดังนั้นตัวนิทรรศการนี้ถึงแม้ว่าระยะเวลาในการจัดค่อนข้างสั้นนะคะแต่สำหรับแซมเองแซมคิดว่ามันมีความสำคัญมาก Okay. So I think what I really want to share about when I talk about community exhibitions is a project that I've worked on for the past 2 years called the Yellow Ribbon Community Art Exhibition. And the Yellow Ribbon Community Art Exhibition essentially works with prison inmates at Singapore's Chiang Prison's art program. And this exhibition has been going on at the Singapore Art Museum for, I think, coming to 10 years now. And over the years, we've constantly refined our approach to curating and developing this exhibition. With this year's exhibition, I think we have taken the most revolutionary step forward in the sense that we tried to adopt a completely grounds-up approach to developing the show. So, just for the sake of context, the Changi Men's Prison in Singapore has an art program where it trains inmate artists called the Visual Arts Hub, and these are artists and craftsmen who continue working on a year-round basis.
In earlier editions of the Yellow Ribbon Community Art Exhibition, the curator of the show would essentially pop by in the weeks leading up to the exhibition to select the artworks and then put it together as an exhibition. This year, what we have done is to not just select artworks, but rather we had developed an entire lesson plan and provided presentation on art history, something that was lacking inside the prison's art program, to the inmates, following which the curators, myself and my colleague, functioned as facilitators to essentially ask the inmate what they had wanted in an exhibition, as opposed to imposing an exhibition title on them and asking them to work within those particular frameworks. So this year's exhibition would be the first time in which the inmates are the ones not just making the works in the exhibition, but deciding on the theme of the exhibition itself, deciding on the synopsis of the exhibition itself, and then finally making artworks for an exhibition that they themselves had conceptualized. เขาก็จะอยากจะยกตัวอย่างของนิทรรศการชุมชนก็คือ The Yellow Ribbon Community นะคะ Art Exhibition ซึ่งจะเป็นการทำงานกับนักโทษใช่ค่ะของนักโทษในกรณีนี้ก็จะเป็นนักโทษที่ทัณฑสถานชางยีนะคะซึ่งปกติแล้วในช่วง10 ปีที่ผ่านมานี้ค่ะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆในวิธีการเข้าหาของคิวเรเตอร์ต่อการเลือกสรรหรือการทำงานกับนักโทษค่ะอย่างถ้าหากพูดถึงปีแรกๆเนี่ยค่ะเขาก็จะให้นักโทษผลิตงานออกมาแล้วคิวเรเตอร์ก็จะเข้าไปแล้วก็ไปจิ้มหยิบเลือกออกมาแต่หลังๆมาเขาก็รู้สึกว่ามันควรจะมีส่วนร่วมของนักโทษมากกว่านั้นก็คือเป็นจากระดับล่างสู่บนนะคะก็จะให้นักโทษทั้งได้รับการความรู้หรือเป็นคลาสทางด้านประวัติศาสตร์ศิลป์แล้วก็ให้พวกเขากำหนดธีมเองให้พวกเขากำหนดวิธีคิดของเขาเองเพื่อที่จะให้พวกเขาได้เป็นผู้ผลิตงานเองจริงๆในขณะที่คิวเรเตอร์หรืออย่างจอห์นหรือเพื่อนของเขาค่ะก็จะเข้าไปเป็นผู้จัดสรรสิ่งต่างๆที่นักโทษต้องการให้ค่ะ And similarly, this particular community exhibition is one of the most well-received exhibitions that we have at SAM. And I see that these kind of exhibitions allow us to reach out to the breadth of communities in Singapore because it serves as the greatest learning experience for me, for a curator who's working on that project, because it allows me to see what the taste of the man on the street is like, not just what people who are already very, very familiar with contemporary art, what they are interested in, but rather what an ordinary man, a blue-collar worker, would find most interesting in art and what matters to him, what is the taste of the people on the streets. คือสำหรับพันธรัตน์อย่างเขาแล้วค่ะโปรเจกต์แบบนี้สำคัญมากเพราะว่ามันจะเป็นโอกาสที่เขาจะได้เรียนรู้ถึงความคิดหรือรสนิยมทางด้านศิลปะของชนชั้นแรงงานนะคะที่ไม่ใช่แค่มาจากคนที่มีความคุ้นเคยในเชิงวิชาการของศิลปะมาอย่างยาวนาน So this program, which has been ongoing for a number of years now, has also served almost as a case study and a model for other prison programs outside of Singapore to emulate, develop and conceptualize as well. So on top of just serving local communities in Singapore, it also provides starting points for programs outside of Singapore to develop their own similar programs as well. ซึ่งตัวโครงการแบบนี้เองก็จะคล้ายๆกับได้รับเป็นแรงบันดาลใจให้กับโครงการอื่นๆที่อยู่นอกเหนือจากสิงคโปร์เองนะคะประเทศอื่นๆได้เริ่มทำงานกับนักโทษหรือว่ากลุ่มคนที่ต้องการพื้นที่ในการแสดงออกแบบนี้มากขึ้น Alright, I think that's the end of my presentation because I thought I would put aside a fair bit of time for some questions and answer for anything that any of you want to ask. Thank you. มีสองนะครับก็คือคำถามแรกคือมีความสงสัยว่าคนสิงคโปร์เอง
เพราะว่าตัวมิชชั่นของเขาเป็นเหมือนเซาท์อีสต์คนสิงคโปร์เองคนที่เป็นคนพื้นถิ่นเนี่ยเขาบูไปด้วยหรือเปล่าหรือว่าเขารู้สึกยังไงกับงานที่เอาของเซาท์อีสต์เข้ามาในแต่ละที่แล้วก็คำถามที่สองก็คือธีมของงานที่เขามารีเสิร์ชของศิลปินไทยธีมอะไรที่มันไปเกี่ยวข้องกับเซาท์อีสต์ที่เขามารีเสิร์ชที่เขาเกี่ยวข้องกับประเทศอื่นที่เขาในความคิดเห็นของเขา So 2 questions. The first one is how is the Singaporean audience taking this movement from SAM? From all, how you collect all the Southeast Asia's work. And the second question is, are they moved by it or is it very alienated for them? The second question is, and as now you're researching in Thailand, what type of works or themes or contents that would suit more, not suit, like would, kind of work well with the Southeast Asian theme that is occurring now? I think with regards to the first question, I think our shows are very, very well received by our audiences in Singapore as well as outside of Singapore as well. I think I can reveal the numbers because it was Eastern newspaper, but the Singapore Biennale had something like 500,000 visitors, which is pretty much a ridiculous number for any exhibition anywhere in the world. And I think what draws visitors to SAM, not just the Singaporean visitor, but rather anybody who has traveled to Singapore to see such shows, is how we have set ourselves apart from a number of other biennales around the world and in the region as having this very, very keen, research-driven focus on Southeast Asian content. With regards to the second question on what I'm looking for when I come to Thailand for research, actually many a time I'm not looking for anything at all. I've come to find out what I do not know in Thailand. Because if I knew about what I was looking for, I wouldn't need to travel here at all. I come here to know about something that I do not even know about. Yeah, and I think that's the primary reason for my visits and why I think visits are important. ก็คำถามแรกตอบคำถามแรกก็คือว่าก็ค่อนข้างได้รับความนิยมชมชอบมากพอสมควรคือไม่ใช่แค่จากในผู้ชมของสิงคโปร์เองนะคะจากพื้นที่อื่นที่เข้าไปอย่างบินเล่ครั้งที่แล้วก็ประมาณ 500,000 กว่าคนซึ่งก็เป็นตัวเลขที่มหัศจรรย์มากซึ่งมันก็จะตอบเพราะว่าเหตุผลก็เพราะว่าเขาคิดว่าเป็นเพราะว่าความเป็นการเน้นการวิจัยที่เน้นของเขาอะค่ะเน้นการวิจัยและการเข้าใจถึงพื้นที่เอเชียอาคเนย์อย่างมากๆอย่างนี้นะคะแล้วก็ซึ่งก็มาตอบคำถามที่2ก็คือว่าแล้วเขามาประเทศไทยเขาค้นหาอะไรซึ่งก็คือเขาบอกเขาไม่รู้เขาค้นหาอะไรเขามาที่จะค้นหาสิ่งที่เขาไม่รู้อะค่ะเพราะถ้าเขารู้อยู่แล้วเขาก็ไม่ต้องมาเขาก็แค่เลือกอย่างนี้นะคะดังนั้นมาเพื่อจะทำความเข้าใจแล้วก็ดูว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง Perhaps that is a bit of a cop-out answer for the second part. I'll just give an example. Like for this particular trip, one of my key research focuses on was Chiang Mai social installation, because suddenly it has become all the rage again. Almost nothing about it for 15 years, and suddenly it has taken off. And of course, a number of texts have been written on it in the past few months, the past year or so. But outside of those texts, I wanted to know what other stories, what other narratives existed there. And so that's one of the reasons for coming this time round. อย่างเช่นงาน install นะคะซึ่งก็อยู่นี้ก็บูมอย่างแรงในช่วงปีหรือหลายๆเดือนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะแล้วก็มีบทความที่เขียนถึงมาค่อนข้างเยอะนั้นเขาก็เลยอยากจะรู้ว่านอกเหนือจากจากที่เขาอ่านหรือว่าที่เขาเห็นหรือเข้าใจผ่านสื่อที่เขาพอจะเข้าถึงได้มันมีเรื่องเล่าหรือมีเรื่องราวเรื่องหลังอะไรอีกที่เขาพอจะเข้าใจได้เขาจะเข้ามาดู So I'm not totally familiar with the world of arts. I'm a student of history.
what I'm interested in is one of your points, one of the criteria when you talked about the selection process. You talked about the historical significance of the works or the future significance. That actually reminds me of the work of people in the archives or in the national libraries. Because recently, I think very recently, for example, in the Australian National Library, they started to collect tangible objects. Instead of collecting only papers, only newspapers, they start collecting, for example, banners of the protests in Thailand, from the red shirts, yellow shirts, and a lot of those kind of objects are being collected. Another case is in the Netherlands, the Institute of Social Science. I forget the name, but the process was kind of random. So there was the guy working there coming to Thailand, and whatever he sees, which might be important in his perspective, might be important for the future, for historical purpose. He collects them. For example, he collects like the post-it, the comments of the red shirt protesters posted on the wall. There's a wall for people to post their comments for the leaders of the red shirts. So some of them are drawings. So as a student of history, I always wonder like what kind of source should I mean, how should I consider these kind of source? I mean, are they work of art? And so the question is back to you, like how do you define Historically significant. that as well, and how do you define a work of art? So a work of art, is it only defined by the artist? I mean, if the artist was the creator of that work, you define it as work of art. Does it need to have a market value? For example, if you in the process of your acquisition, you buy them, for example. So I'm just trying to make some parallels between the work of people who work in archives, which deal directly with historical significance, and the work of art. I think people who, this is my take on it, because before joining Singapore Art Museum, I also was also one of the organizers for an exhibition that was dealing with archived material from a protest. This was the Umbrella Movement in Hong Kong. So people who felt that this was material that would be historically significant, they had collected a lot of items and had taken a lot of documentary photographs, a lot of footage, the same post-its that you talked about with the red shirt protest here, and represented it within an art context. So to deal with the question of historical significance first, I don't think it is for the person who collects it to give it a historical significance yet. For instance, now we could say that Montian was very significant historically as an artist, but the person who collected the Montian then can only suggest, could only hypothesize that this is going to be extremely important in 20 years from now. So what I collect today would be evaluated by another curator 20 years down the road, who would say that, oh yes, this became a dominant narrative in that country's art history, or that person might say that, oh, it kind of like, went along the side. It's not that important as a work of art anymore. So that's the first one. And so I think the second question is about what makes an artwork an artwork. I think this is also a very, very hard thing to define, and I think many people throughout the ages have gone trying to define it rather unsuccessfully. So maybe I'm just going to rely again on the conversation that I had with Tas and I and Mid last night. And I think the best that we could propose was an artwork is something that was made in the spirit of art, in the pursuit of excellence or perfection, which is definitely extremely vague, extremely loose. It's kind of vague because, like you mentioned about the umbrella movement, that is not exactly in this definition, right? But you can also still use those objects as art in a certain way. Well, I think it was recontextualized as art. When the original objects were made, they were definitely not meant to be art objects. Exactly. They were objects of resistance, they were objects of protest. But then, almost like Duchamp's fountain, that object that was selected becomes imbued with a whole plethora of ideas, people who were in pursuit of something greater than that object in itself.
which converted it into an art object in that sense. So that's how I would reconcile the disparity that you are speaking of. So really, the artwork is that thing that is made in pursuit of excellence, and in that regard, I would consider something, even a paper written by a mathematician or a physicist to be considered a work of art if it was done in pursuit of excellence. And in fact, we do have art that is crossing into these boundaries, especially with lectures being considered artworks as well. Lectures like the one I'm not considering this an artwork, but there are artists who just work completely in this manner. ขอสรุปคำถามแล้วก็คำตอบก็คือคำถามก็คือว่าหรือว่าจะลองสรุปเองก็ได้นะคะ อ๋อ คือคำถามผมคือเราจะนิยามงานว่าเป็นศิลปะได้ยังไงนะเพราะว่ามันมีหลายกรณีอย่างเช่นคืออย่างแรกที่ผมพูดถึงก็คือว่ามันมีความคล้ายคลึงกันระหว่างงานของคิวเรเตอร์กับงานของคนนักประวัติศาสตร์ไม่เชิงนักประวัติศาสตร์คือคนที่ทำงานเกี่ยวกับหอจดหมายเหตุอะไรเงี้ยเก็บเอกสารโบราณนะคือช่วงหลังเนี่ยห้องสมุดแห่งชาติของหลายๆที่อย่างที่ออสเตรเลียเนี่ยเขาเริ่มเก็บของที่ไม่ใช่เป็นแค่กระดาษเขาเริ่มเก็บสิ่งของต่างๆที่น่าจะถือว่าเป็นศิลปะได้นะอย่างเช่นพวกป้ายประท้วงของขบวนการเสื้อแดงเสื้อเหลืองในประเทศไทยอะไรแบบนี้เพราะเขาถือว่าสิ่งพวกนี้มันมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์อันนี้คือคีย์เวิร์ดหลักของคนที่ทำงานในหอจดหมายเหตุในห้องสมุดแห่งชาติทีนี้มันเป็นคีย์เวิร์ดหลักอย่างหนึ่งด้วยของคิวเรเตอร์ที่เขาพูดถึงขึ้นมานะว่าเราจะสะสมงานศิลปะเนี่ยcriteria หรือว่าหลักเกณฑ์อย่างหนึ่งที่เขาใช้ก็คือเรื่องความสำคัญทางประวัติศาสตร์ผมก็เลยพยายามจะโยง2อย่างนี้ว่ามันจะเหมือนหรือมันจะต่างกันยังไงนะแล้วก็อย่างเช่นมันจะต่างกันตรงที่ว่างานแบบที่นักประวัติศาสตร์หรือว่าหอจดหมายเหตุต่างๆทำเนี่ยมันไม่ถือเป็นศิลปะหรือเปล่าคุณจะนิยามศิลปะยังไงก็ซึ่งคำตอบก็คือว่า1ก็คือว่ามันขึ้นอยู่กับว่าคือมันจะมีการถ้าหากเขาจะเลือกงานอย่างเช่นเลือกโพสต์อิทของเสื้อเหลืองเสื้อแดงนะคะหรืออย่างจริงๆเขาก็ได้ทำไปแล้วนะคะมีคนจัดทำไปแล้วคือของกระบวนการอัมเบร่าที่ฮ่องกงตอนที่เขาประท้วงรัฐบาลจีนกันนะคะเขาก็ได้รวบรวมโพสต์อิทป้ายประท้วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเอาไปจัดแสดงใหม่ในคอนเทกต์ใหม่ในบริบทใหม่ในบริบทของศิลปะค่ะมันก็จะกลายเป็นศิลปะพูดง่ายๆคือในกระบวนการผลิตโพสต์อิทพวกนั้นหรือป้ายประท้วงพวกนั้นนะคะเขาไม่ได้กระทำไปเพื่อ pursuit of excellence ไม่รู้จะแปลยังไงนะคะเพราะฉะนั้นในบริบทนั้นนะคะผู้ที่กำลังผลิตอยู่ไม่ได้ทำในเชิงศิลปะแต่ว่าถ้าหากสมมติว่าในอนาคตมีคนเอาสิ่งที่รวบรวมมานี้ไปจัดแสดงก็จะกลายเป็นศิลปะได้เพราะว่ามันต้องขึ้นอยู่กับบริบทของการนำเสนอด้วยอย่างนี้ค่ะอันนี้คือคำตอบที่1นะคะคำตอบที่2ก็คืออะไรจะจัดว่าเป็นศิลปะหรืออะไรจะไม่จัดก็กลับมาสู่ไอ้ที่ว่า pursuit of excellence ค่ะก็คือถ้าหากเป็นเลคเชอร์ที่แบบว่าหรือเป็นแม้กระทั่งงานวิจัยทางด้านคณิตศาสตร์นะคะที่ผู้ผลิตบรรจงผลิต in pursuit of excellence นะคะอันนี้ก็อาจจะจัดเป็นงานศิลปะก็ได้แต่ถ้าหากมันมีเป้าหมายอื่นหรือว่ามีเจตจำนงอื่นนะคะมันก็อาจจะไม่ใช่แต่เหตุผลที่เราเลือกที่จะไปสะสมพวกโพสต์อิทงานประท้วงก็เพราะว่ามันมีคุณค่าในเชิงประวัติศาสตร์ถ้ามันจะต้องถูกรวบรวมแบบนั้นนะคะแต่อาจจะไม่ใช่เพราะว่ามันจะเป็นค่ะนะคะคุณค่าทางประวัติศาสตร์ค่ะ Okay, I have a question. So since you're talking about the pursuit of excellence, so a lot of other CAC forums, there were many other non-artistic academics involved, like anthropologists or sociologists or even historians. So a lot of all these art scenes are not only combined of purely art academics. I just want to know,
in that stance, if they select any kind of social, phenomena, how is it going to consider as an art? Like under what kind of frame would you frame art? Sorry, I don't quite understand. Sorry, okay. So are you talking about somebody who's not trained in Yes. the arts selecting an artwork? Yes. And I think that yes, these people have. Anybody is in the position to select what is called an artwork, especially these people who are experts in their relative fields and domains. Perhaps one thing that curators do not do enough of is to read what these historians, anthropologists, sociologists, and everything have to say in order to understand, to make in making the decisions and making their choices. And in fact, these committees that I was speaking of earlier for the acquisition of a particular artwork, they are not comprised of art historians or art collectors alone. They are comprised of the kind of people they just said. In fact, we even have bankers within these particular committees which furnish us with information that perhaps we are not familiar with, the curator may not be familiar with, to make the best choice that he can make in the end. คำถามก็คือว่าอย่างงาน CAC ที่เคยจัดมาหลายๆรอบค่ะก็จะมีไม่ใช่แค่ศิลปินหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องในเชิงวิชาการทางด้านศิลปะค่ะแต่ก็จะมีนักสังคมศาสตร์นักมนุษยวิทยานักประวัติศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องก็เลยถามว่าถ้าหากบุคคลเหล่านี้ค่ะเป็นคนเลือกสรรงานมันจะยังเรียกว่าศิลปะได้อยู่ไหมหรือว่ามันยังอยู่ในกรอบเฟรมของความว่าศิลปะอยู่ไหมคำตอบก็คือจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับความรู้ที่จะเอามาแบ่งปันกันได้ค่ะก็คือว่าคิวเรเตอร์เองอาจจะไม่ได้มีความรู้มากพอซึ่งสมมติเป็นนายธนาคารก็อาจจะแชร์ความรู้หรือแชร์ประสบการณ์ถึงคุณค่าของงานชิ้นนั้นออกมาได้มากกว่าคิวเรเตอร์ซะด้วยซ้ำ I don't have a question, but just a reflection from our conversation last night that made me think more this morning. Is the topics about expectation and unexpectation in art life. Last night we talked, meet John and I and Ajahn Akan it's not here yet. We talk a lot. So many topics deriving from philosophical abstraction to the joke. And one point that made me think more this morning is about what is the word of curation. It's a word of selection as well, compared in association with the practice of artists. Last night I remember that I mentioned that when you work on projects or work of art, it's just like life, just like everybody has a miracle of life every moment. Artists find it in a studio, scientists find it in a lab. And that thing, whatever is emerging from the studio or in the science lab, so unclear, something so unnamed, or is untitled somehow. And the curator came to visit to try to make sense of what that thing, the thing that is unnamed yet, the thing is not become somehow it's not become the history yet as well. And there is no future about it. But the conversation between the artist and the curator is to get the structure of feeling, to follow the 11 million terms, to understand what's going on here, what's happening, in association with the society and also the personal life of the artist and also the perspective of the curator. And that thing is being laid on the table. And we try to make sense of it. And how to, if it's necessary and important enough that topics, the public it might necessary that the public to get the public
understandings. That is the works of the curator after that. So, what the public would like to understand, something miracle, something unnamed, something is not really have a conclusion here. Even the works in science, something is important emerging. I think that is the meaning of what we talk about contemporary. And John is really specific ideas of curating by John, because the design is, his curating job. He's a fisherman. He's outdoor guy. So that's why he said that when he do the research, he cannot sit on tables, and like armchair research. He needs to go out there, just like living in outdoor environment. When you go to fish, you have to learn your tackles, your gears. That's really art and science in there. And then when you sit by the water, you don't know what's swimming under the water. You don't know what fish you're going to catch. And then you learn bit by bit, by your failure, by your succeed. And then to develop more skill for the next trip. And you don't know it, even though you have learned anything before you go to take that trip. You cannot get anything from the water. And you don't know what fish you get and what you're going to do with that fish. Somehow you release it, somehow you put it in the fish, And I think we talk about the book, An Old Man and the Sea, by Ernest Hemingway. That moment is more like you learn a lot, artists, scientists, and curators. And at the end, you have to spend your mediative moment. It's just like go fishing. You're dealing with the nature, and somehow it's become a mediative moment. You have to be on yourself. And then you let go everything. And then you learn more how to get back to the society. Something like that. So that is really complex. It's hard to categorize what kind of world. It's just like you don't know what fish you swimming in the water. What is the criteria in the museum to select the work? When you get this feeling that the structure of feeling of anything, you feel the energy of just like you go fishing. You don't know is there any fish in that water. You don't know that, but you feel something that this might be something here. It's not just about the fish. And I think that is really specific idea of these curating practices. ได้ค่ะสรุปได้ก็คือว่าอาจารย์วัฒนัยบอกว่าถ้าพูดถึงการทำงานนะคะเราไม่สามารถที่จะพูดได้ว่าอะไรคือศิลปะว่ามันจะต้องออกมาจากสตูดิโอหรือว่าสถาบันศิลปะหรือเปล่าบางครั้งอาจจะออกมาจากแบบวิทยาศาสตร์ก็ได้แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับหน้าที่ของคิวเรเตอร์คือว่าดูว่าอะไรคือเนื้อหาที่กำลังจะเกิดขึ้นอ่ะมันคืออะไรกันแน่มันมีบทบาทยังไงมันมีความสำคัญยังไงแล้วเขาจะเลือกมันมาเพราะอะไรบริบทแบบไหนแต่บางครั้งมันก็ไม่สามารถที่จะพูดชี้ชัดได้เลยว่าอันนี้มันดีด้วยเหตุผลอะไรบางประการเพราะเรายังไม่รู้ว่าไอสิ่งที่สร้างออกมาที่ไร้นามมันเนี่ยมันคืออะไรซะด้วยซ้ำอนาคตก็ยังไม่ได้บังเกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะมันมีแค่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าดังนั้นก็จะพูดเขาอาจารย์ทัศนัยก็ยกตัวอย่างการที่จอห์นเหมือนกับเป็นคนไปตกปลาอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นงานเล็กเขาค่ะไปตกปลาแล้วตอนที่เขาไปตกปลาเขาก็ต้องมีความรู้อยู่ชุดหนึ่งแล้วก็ไปตกปลาแต่เขาไม่รู้ว่าปลาอะไรบ้างอยู่ในน้ำเขาจะจับมันมายังไงปลาแต่ละอย่างเป็นแบบไหนมีรสชาติยังไงอย่างเงี้ยค่ะก็จะเกิดจากการเรียนรู้ทุกครั้งที่เขาไปตกปลาแล้วก็เขาก็จะเริ่มมี feeling มีความรู้สึกว่าอ๋ออันนี้น่าจะใช่เพื่อที่จะเอามาเลือกมาอย่างเงี้ยค่ะนั้นก็ใช้คล้ายกับการเลือกงานของcuratorก็คือการที่ต้องใช้ประสบการณ์การใช้ feeling แล้วก็หน้าที่ของcuratorหลักๆก็คือการดูว่าไอ้สิ่งเนี้ยที่กำลังจะเกิดขึ้นอ่ะมันคืออะไรแล้วก็เอานำไปสู่สังคมโดยรวมอะค่ะ
This package is quite different from some other curators that somehow, last night we talked about mushroom selection or parachute curators. This is more like armchair research, and they know exactly what they want to see from an artist. But John, that's why he's trying to say all the time that it's necessary for him to spend time in the artist studio, but not just talking about art, maybe talking about shit. To get the feeling, of whatever. John Scott. So we talk about that, John. Any other questions? Tasanai, I wish I can practice my Thai with you, but I think I'm 2 miles away from that. You mentioned earlier the interdependence and also the inner relationship between the artist and curator, and you mentioned that the art object itself sometimes would not manifest fully without the curator presence. The conversation will give the meaning to the art object. So in this case, am I right to say that the art is not a universal language then, because not many people understand it unless the curator has not provided meaning? If you follow what I'm trying to say here. And then also the question to curator, as a curator, John, what do you see your role as a curator? Are you seeing yourself as an art historian, or a storyteller, or you are the one that trying to interpret the relationship between the artist and the community or the viewer? I think what I try to do all the time is I try to find context for things. I try to find what is the best context that I can place that particular artwork in, and I try to make it accessible to the public that I serve, the audiences that I'm trying to reach out to. So I think curating in that regard is about explaining things. So yes, perhaps a storyteller would be the most accurate, and different artworks tell different facets of the story, and it is a story that you can choose to believe or not. Because I was trained in cultural policy, so this is quite a strange discipline for a curator to come from. So every time I'm doing a show, I'm always thinking of, so what is the moral of this particular story? And I think that is a very, very effective way of delivering policy, and it is the most democratic way, in fact, because the visitor to the museum can decide that I absolutely do not agree with the principles in which the show is founded on or is trying to argue for, and that person can walk out, or that person can buy into it as well. So yeah, I think that's where I find myself. That's the position I find myself in as a curator. I think it's hard to define what's our universal language in art. But let's take that book, an old man. Last night I remember that I mentioned that when you work on projects or work of art อยู่เข้าไปอยู่ในคอลเลคชันเนี่ยมันมีการอธิบายหรือว่าให้ value ในตอนนั้นหรือว่าในตอนนี้ยังไงซึ่งหลายๆศิลปิน